Padang, pemirsa. Padang, padang. Bypass, guys, bypass. Arah Semen Padang kan sampai ka Ambuih sana. Ndak jadi ya. Kurang sejenak, guys. Padang. Ndak jelas spot ayo. Paling jelas. Orang mendoa. Oi. Kipeh. Situ tak angkat. Angkat kapek mana, yo, ada sikit. Cok rambut di situ, rakyat. Sana. Oh, cok rambut bisa di situ. Ndak bisa, bisa situ. Ndak ke muko bisa. Kasih, iyo, ka situ, ah. Cok rambut kan bisa minta kamari, kan? Oh, bisa lah kami. Iko sa ngecek ini ko, cari manyanyi stek. Oh, galak lai. Ini. Iko geser stek nak, Dek. Bisa lo akak mancas kan sambil. Ah, tu santiang tu. Ini berhenti dulu, pemirsa. Emi Afriadi, kamarilah, kamarilah, kami di Padang. Di bypass, Emi nyo bypass, dakek, cuman dakek. Amin, ya Allah, makasih, Dek. Adik kandung kakak, Nabi Putra, terima kasih. Hai. Kamarilah, kamarilah, Emi Afriadi, Bang, kamarilah. Ini di Padang nyo, di bypass. Ko idola, ko idola tadi. Mau caliak dari sana. Udah, nanti sebentar lu, udah, Pijon, minta lah lagu dah, Pijon. Awak minta tu pikir di Padang tu, yo, Bang. Kalau urang kota, Bang, itu pikir awak tu tinggal, kan, Bang. Marah-marah, kan. PHK lah dah, Dek. Merah lai dah.